Республиканың спорт министерствозы хабарҷыларға ай сай сан-пирістіг чыылығлар иртірче. Хайзында наа чидіглердеңер чоохталча. Иди апрель ай Хакасия уғаа салымнығ полды. Спорт календары хоостыра пу туста Сибирь, Россия паза чоннар аразындағы марығлар иртчелер. Гулькевич, Краснодарский крайда первенство России среди юниоров полған анда. И анда 44 килограммда Анжелика Федорова утып алған и 48 килограммда Алена Сачакова. Аның соонаң буквально неделя ирт парған Южно-Сахалинскте, име, первенство России среди кадетов полған. Анда 49 килограммда Карина Барашкова утып алған и 40 килограммда Чизыбаева Валера утып алған. Олаңай кӱрестегі чидіглер мынаң на тоозылбинчалар. Анжелика Федорова Испанияда чоннар аразындағы марығны утты. Наталья Малышева Европа чемпионадында ікінҷі орында пол парған. Семен Терещенко Монголияда чоннар аразындағы турнирні утхан. Алексей Медведев Сибирь чемпионадында, Татьяна Зырянова, хурлығ кӱресчі, Россияның кубогының пизінҷі хати чиңісчізі полыбысхан. Олаңай кӱресчілердең пірдее кикбоксерлар халбинчалар. Олар Россия маринең тоғыс медаль ағылғаннар, хайзының алтызы алтын полча. Республиканың кинектер командазы стол теннизінҷе Россияны ідӧк хыра утты. Хакасияның ӱс спортсмені пастағы, ӱзінҷі орыннарны прай холға кирген. Савелий Тишкин дзюдо кӱресче Россия маринда аарлазып, алтын медальға читкен паза спорт узатха турысхан. Амды тренерлернің паза спорт министерствозының алнында пу чиңісчілерні улуғ марығларға тимнеп алар сурығ турча. Піске килісче мында ла полза оларға, мында тимнирге, и піс полысчабыс, и правительство полысча. Вот те же стипендиялар, чтоб олар, ну, полғаннар ахча же, нома чуртирға, квартиралар пирілче. Піс мында оларға социальный полысчабыс, тренировкалар, прай ниме, прай чирде полысчабыс. А план и ниме, уже сборная России, тренировочныйлар постары анда кӧзітчелер. Спортсменнерні улуғ марығларға тимнир тізең, ол ниик ле тоғыс нимес. Ол омах пӱӱнгі чидіглерге хоза турчадаң ниик атлетикадағы паза волейболдағы сыйыхтар хозыл парзалар. Результаты, которые вот